Korkanthi constituency angkang Horen Sing Bey aphan vote kerekpi amei kangnipon. Hamren constituency angkang Grace Angse Kilik apharman EM Mongol Sing Timung pen rong rup atok ano along rat pen kachingki kachethan. Nongwan Duar Amla constituency along Palongni polling station along Bharatiya Janata Party ahin pen vote kehangpi amei ingnipon. Kevangji 18 arni Lok Sabha kilik along BJP pen kachetoidun Horen Sing Bey aphan vo-ongdung pen vote pen kepahaiji aphan pura non malom dode sangse pin pen prekjam adim vote kerekpi amei ingnipon. Lasonsi pini Korkanthi constituency angkang Sonapur Habe arong Anandapur pathu aklam along Horen Sing Bey aphan vote kerekpi amei ingni. Bangso amei along Assam Lok Sabha kilik along pangrumpet pen krepi MP kachedan angbong pen 3 nong Parliament constituency pen ke-ongnei avote kepachepalongdunji aphan hadak Horen Sing Bey kachiningri tekang asaideng. Congress pen Biren Sing Engti batai throksi lo MP anghoi kangni. Sitame pini konatlo MP scheme pen kachingthur asim asam do puta alanglihin pen karju asaideng. CM Tuliram Ronghang kejai ateng ke jongsi Horen Sing Bey aphan MP anghoi pangni longlote Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akemang Article 244A, MOU, MOS kechoklim aphan Horen Sing Bey pen Parliament along ase kethe pen kachesongdunpo lapente chundekpo. Athe alangli ke khei lapente longri aphan kachinghonvek abang lo pusi CM Ronghang ahin pen jaipon. Bangso amei along EM Roton Teron, Raju Tisso, MLA Barim Bidya Sing Engleng atum chetongdunsi, sitame MLA Joyram Engleng chetongdunde. যে আমাৰ বৰ্তমানৰ হৰেণ সিং ইংতি যদি ৰাইজে ভোট দিয়ে, তেনে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি আগুৱাই যাব লাগে, সেইটো আগুৱাই নাযাব। গতিকে এতিয়া ৰাইজে যিটো বুজি পাইছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ ভাষণ পৰিৱৰ্তন হ'ব লাগিব, কাৰ্বি আংলং গোটেই উন্নয়নমূলক পৰিৱৰ্তন হ'ব লাগিব, সেই গোটেইখিনি চিন্তা চৰ্চা কৰি ৰাইজে এতিয়া ওলাই আহিছে। প্ৰত্যেক সমষ্টিত আপোনালোকে চাওক, ৰাইজে ওলাই আহিছে। আমি ইমান মানুহ গোট খাব বুলি আমি ভবা নাই, যিবিলাকৰ আপোনালোকে জানে যে নমিনেশ্যন ফাইল দিনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি আংলং এটা ইতিহাস ৰচনা হৈছে। প্ৰায় 25-30 হাজাৰ মানুহ ৰাইজে ওলাই আহিছে। আৰু যেতিয়া আমাৰ প্ৰাৰ্থী হৰেণ সিং ডাঙৰীয়াক টিকেট ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰদান কৰাৰ পিছত পাৰখোৱা গেটৰ পৰা ডিফুলৈকে যিটো ৰাইজে ওলাই আহিছে, আদৰণি কৰি আহিছে, আশীৰ্বাদ যিটো হৰেণ সিং বেয়ে দিছে, সেই পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙৰ অল ৰাউণ্ড ডেভেলপমেণ্টৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত ৰাইজে এবাৰ বিপুল ভোটত হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়া Vote kerek amei along kechengsi Sildubi Inghin abi lapente Tengkera Langso lapente labangso vote kerek amei along auli sarpo aman pen kachetongdun local MAC Prabhat Chandra Taro, Duar Amla Mandal chunbang Bijendra Ronghang lapente BJP klembang atum chetongdun lapen son thakthaksi vote kerek amei along sirkep Hamren constituency along ta palongni adim lake Nokterang lapente Rong Karbi Amei alongsi pedokok. Bangso amei along EM Mongol Sing Timung lapente Hamren Town Committee Chairman Biren Sing Tisso, WKAD BJP chunbang Pratap Terang, Ward Commissioner Basa Teron pen danglok BJP klembangphu klembangphi atum chetongdunsi ardi pidun. Hamren constituency along pen Nokterang along pen vote kerek amei kaprek kaprek asong atum Congress pen ASDC kadokave bang thomkep atum chepa-okdunsi BJP along keklem thunthip mate BJP asong aphan kepahaiverji aphan alanglitum ahin pen saingdeng mate ase kethe pen hangtarampon. Jengkha pen birta pangdapon Pabitra Kathar, News 24 Karbi Anglong. Ajak dingklui pen inglong hini arat akemang Article 244A anparta kedamtang Central Govt pen kachetok MOU, MOS haihui alamdon non adihu kepapleng pamiji aphan BJP pen ning kechethe klong a-candidate akhei Horen Sing Bey aphan 2019 Lok Sabha kilik along chetoidun pen ongdung avote pen kepahaiji aphan alangli rat atum pen chingki chethanpon. Opposition a-party ke non kedamtang an ke kompiklo, non ta neli kedamde adim dolang. Ata hadak Phongjangri pen chenglong Phongjangri ke don ta avelo. Sonsi Serlongchor ta edon ta avelo. Lasonsi Nis Rongkhang ta avelo, doni bak ne edon bak dolang mo hadak. Lahelo lason sonsi non dambomlo, lasi pini ladak na nanglitum theklongle, don thom pi bak si dolo. Congress belek party ke avepin na. Lasonsi non dambomlang jujelang. Nonsi kechengponlang, lasi apor dokoklang ke. Pini don ko-an bak dola, kaprek kaprek asong pen nangchejok dun, don mate nangchepok dun. 17. Hoi, hoi. Aphai kali lake adon. Adon. Nani ke banghini, mane ke bangpho, bangphli lason dolo, lasi ladak ke aphrang ta position kelongver adim lo, lasi non boi ta dak mo pera putekanglo, nanglitum a-position aphrang ateng nanglitum klemdamlo pute, nanglitum a-position longji pusi, nanglitum aphan than mun tekang. Nok Terang along ko-an voters dolo? 558. 558. Laso bo pen ko-an bak longji pu nangtum? Laso ne ke 400 above longnai. Ke pine kelet kelat mane ketheng chubi damtang MAC vote ke lasonsi 45 a-vote abang ke ketheng chokchedetlo, reject detlo. Ke lasonsi ladak ta hoito mane ke berdam, mane berdam pengre isi hini lapu lapu do tahai, lake exact ke pu-un-e dei. Kapachingthur amo nangli kopilo dak aphan arat lake hala pu klembomlo ke de. Open stage klembomlo, dak field klemlo. Lason thoksaksi tovar ta mo pen than tekanglo. Lasi ring well ta itum scheme en pen la, lake dolo scheme ke enbombomlo, than enbom ako non enponbomlo. Ako aphrang, ako kelong nangji aphansi itum klem nanglang pusi dei, dak than tekang, mo tekanglo. अरे, नया बाथरूम। अक्षय! हेलो। ये नया बाथरूम किसके लिए? आप सबके लिए। तो लाइए। लीजिए। Harpic bathroom cleaner. पर मैं तो महंगे डिटर्जेंट से साफ करती हूँ। दिखाइए। इसे कहते हैं आंखों में डिटर्जेंट झोंकना। ये देखिए, काई, पीलेपन के जमे हुए दाग। आपको चाहिए Harpic bathroom 10X power cleaner, जो दे डिटर्जेंट के मुकाबले 10 गुना बेहतर सफाई। अब चमचमाता नया बाथरूम मुबारक हो। चेहरे पे स्माइल रख के रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाना, that is अंदर से strong. Colgate strong teeth, आपकी स्माइल को रखे अंदर से स्ट्रॉन्ग। जब जीवा हुई थी, I could not be there. उसके पहले हमारी ऑस्ट्रेलिया की सीरीज भी अच्छी नहीं गई थी और वर्ल्ड कप भी आने वाला था। तब मैंने महसूस किया अंदर से स्ट्रॉन्ग बनना किसे कहते हैं। मुझे याद है, he wanted to be with me that time, but he couldn't. I felt उस समय ज्यादा इम्पोर्टेंट था कि मैं टीम के साथ रहूं। बस स्माइल किया और रेडी हो गए। That's Mahi, always smiling. चेहरे पे स्माइल रख के रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाना मेरे लिए, that is अंदर से strong. Colgate strong teeth, आपकी स्माइल को रखे अंदर से स्ट्रॉन्ग। Pini KATSSA asong atum along along school ahem kahumri dam. Bangso kahumri dam ahut kethek damlong lake Srimlangso LP School along humri damsi Srimlangso LP School athanbang Joysing Rongphar ningkan pho sose asai cheklem klepin pen achiklo abainong kacho-en lapen mid day meal an kipipe lapen de keron nangji asang keronre lapen Bidya Sing Kro alangli kaporhi under matric alangliphansi assistant master adai kipi lahaihui thekdamlong. Lasonsi KATSSA ahin pen sodak pen kangsaiji mate aron ateng pen kangsaiji aphan chesik chedanglo puta Samson Ingti ahin pen birta nangpale. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.